You guys suck. Good day, my wonderful people. It's me again, the great, great, great countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. And if you like this video, like what I'm doing, click another video. Yo, da police bwoy a piss mi off. And mi a beg unu pardon, cause mi a go cuss up some bad word pon da one yah, dawg. Da bwoy yah back inna court and have di nerve fi ask di judge fi a bail. Yuh understand? And yuh know wah di judge tell him seh? Bail denied fi yuh and yuh bloodclaat co-accused dem. And di judge send him go a bloodclaat circuit court inna Kingston, di big court. Da bwoy yah fi go a prison. Now, mi sick a dem police bwoy yah. Like mi seh inna a couple a mi video, mi nuh like police. And when yuh have police bwoy like dem yah inna wi system, a work inna di community, and a do things like these, what do you expect the citizens of Jamaica to do? You understand? And the government is not addressing that. Yuh just catch another one di other day. Cause mi a start do some series pon dem police yah. Mi do couple series back inna di past, mi a go remaster dem and upload dem back and add some more stuff. But da bwoy yah, mi glad di judge nuh give him no bail, cause mi a watch him case like a bloodclaat hawk. Pussy. Any other bwoy yah come, anyhow mi nuh hear nothing bout da bwoy yah case, mi a go write di National Security Minister a Jamaica, and mi a go write di Prime Minister a Jamaica. Dem police bwoy yah, dem need fi put in front a bloodclaat firing squad. This is why the country is the way it is, because there is no confidence in the bloodclaat police dem. Yuh understand? Mi know Fitz Bailey a my bwoy, cause mi love how him a deal wid things, and him mek di likkle dutty corner criminal bwoy dem a run up and down. Yuh understand? A my bwoy dat. But Fitz, unu have a big bloodclaat image problem. When yuh have dis bwoy a work a Hunts Bay, cause any a unu know Hunts Bay, it deh right a 3 Mile, dem nuh have di roundabout again. Yuh know, D&G down deh seh Waltham Park Road, Hagley Park Road, Olympic Way. So him go pon works wid di police dem fi apprehend, I guess, citizens who are bad, and this man is a hitman contract. Can you imagine? And then it's a lucky thing three a di youth dem did get catch, and one a dem decide seh, listen, dem a go talk, and di whole a dem fi talk pon da bwoy. Anyway, I mean, yo, B, pussy, mi a talk pon yuh. Yuh a police, yuh nuh have no money, yuh nuh have nothing, yuh a pussy. Yuh did a go kill mi anyways. A so mi look pon it. Dem fi talk pon him. Yuh understand? Dem fi sign a deal and sink da bloodclaat police bwoy yah far down inna di Jamaican system. Up to now, mi nuh hear a police get sentence fi hang dog. Yuh understand? And a dat mi a talk bout. So all Andrew Holness, National Security Minister, wid dem big protection detail. Yo, if mi was in member a parliament a Jamaica, mi nah mek none a dem police bwoy a guard mi. Andrew Holness, yuh better stop mek dem guard yuh. Dem likkle dutty police yah. No, sir. No, sir. Andrew, fire dem. Dat mi woulda do. But back to what I was saying. Dis bwoy right here, mi glad di judge lef him inna workhouse. Yuh understand? Di judge lef him inna workhouse And den di judge smart. Dem think dem can buy out di judge. Unu nuh have no money. Di judge send him go up a di circuit court dat a inna Kingston, weh yuh know seh Justice Sykes, a him a deal wid di whole a dem. And yo, mi hats off to Justice Sykes. Mi like dat judge deh. Him is a fair judge, and him go by di law, and him know how di system stay. Him tell yuh, if yuh listen to how him talk, Justice Sykes mek yuh know, and him understand what's going on. And dat man right there is trying to uphold di law and di constitution of Jamaica. So mi hats off to Sykes and Fitz, police bwoy Fitz. Yuh understand? And da bwoy yah, mi glad him inna prison. Dat is di update. Countryman, I'm out. Silvera, Tafari Silvera, still deh a prison, him and him bloodclaat friend dem. And pussy, yuh nah come out. And di next one weh do di hit, mi deh pon yuh case. Countryman, I'm out.